Pensez-vous que le miel n'est que du sucre? Regardez de plus près. Une seule cuillerée contient le travail de milliers d'abeilles. C'est un pur trésor récolté dans la nature. Mais le plus important, c'est un véritable remède. Antibactérien, anti-inflammatoire, cicatrisant. Il soutient votre immunité, votre digestion et même votre peau. Vous pouvez le boire dans un thé, le manger ou l'utiliser comme remède naturel. Et c'est 100% naturel depuis des milliers d'années. Saviez-vous qu'une seule abeille ne produit qu'un 12e de cuillerée de miel au cours de sa vie? Ancien, puissant, essentiel. Et comment l'utilisez-vous?